Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, personalia ras serayan Tuhan i tengah-tengah Klasis Kuala Langkat enda. I bas Minggu 20 Juni tahun 2021 enda, kita bengket ku bas minggu peteluken kenca Trinitatis, e mekap minggu pendidiken. Supaya la ngasi menaken kerna sermonta i bas paksa enda, mari dage erpengendes kita nandangi Tuhan, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas kemulian Surga, Bapa kami si tadai kami i bas Anak Yesus Kristus. Ipuji dingen isembah kami Kam Tuhan i bas paksa enda. Tergejap kami Tuhan, i bas penemanindu kegeluhen kami, seh pe ku bas paksa enda Tuhan. Keleng atendu tetap simpar nandangi kami, e maka banci dalani kami wari-wari kami, bage pe kerina pendahin kami alu mehuli. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda Tuhan ate kami benaken kami kerna sermon kami Tuhan. Tetap pasu-pasundu kami Tuhan, berendu pemeteh, berendu hikmat kepentaren nandangi kami. Segelahna kai pe kari si isermonken kami bas paksa enda Tuhan, banci ipahami kami, dingen imengerti kami, janah pe banci menambah kerna wawasan kami bage pe kiniteken kami nandangi Kam. Dage iserahken kami me kerinana sermon kami enda Tuhan ku bas tan perkuah ate Tuhan. Sebab reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, i bas minggu enda, bahan khotbah si seh man banta i bas Minggu 20 Juni enda, e mekap ibuat i bas Pengerana 10 ayat 10 seh 15. Pengerana 10 ayat 10 seh 15. Bagenda me kata Tuhan. Kune sekinndu la ntelap, tapi la igerutndu. Terpaksa kam erdahin ersusah-susah. Pergunakenlah ukurndu si jore, jenari bahan leben rencana. Adi nipe nagut ope denga ipelemuk alu tabas, lanai lit gunana bawang nipe. Ranan kalak pentar mahanca ia ihamati, tapi bene kalak bodoh erkiteken rananna jine. Tangtangna bodoh rananna, kedungenna bagi kalak jahat mehado. Kalak motu ngeranai lalap, wari si pepagi ise pe la metehsa. La lit si beluh nurikenca kai si terjadi kenca mate. Kalak bodoh ngenca la meteh dalan ku rumahna, alu la erngadi-ngadi, erbintuas erdahin. Si barenda me kerna bahan khotbahta i bas minggu enda. Jadi tema si seh man banta i bas minggu enda e mekap mpebagesi kepentaren. Kekelengen ni Tuhan, i bas bahanta ndai enggo tangkas ijelasken man banta. E mekap i bas Pengerana 10 ayat 10 seh 15 ndai. I jenda enda mekap salah sada tulisen Salomo. E mekap tulisen si penuh hikmat, si penuh pengajaren nandangi kita kerina. Tulisen e mekap itulis oleh Raja Salomo alu tujun segelahna kerina bangsa Israel ndatken kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Ras pe i bas temanta ndai e mekap mpebagesi kepentaren. Jadi lit piga-piga poin si bahas i bas sermonta enda. Jadi adi ikataken kerna kepentaren, kepentaren e mekap istilah katana hikmat. Adi i bas kata Ibranina ngatakenca maka hokmah. Jadi enda kepentaren enda, E maka banci idefinisiken sebagai tindakan dewasa, baik i bas perukuren, pengerana, bage pe perbahanen. Ras pe mengerti akan nilai-nilai, norma, ras ketentuan si berlaku. Jadi adi ikataken pentar, ia enda labo seri ras pintar. Adi ikataken pentar maka ia terbeluh enggo ngandalken ras pe mengelola kerna pemikirenna bage pe hati nuranina. Dibandingken ras si ikataken pintar. Adi pintar ia hanya mengandalkan intelektualna saja, perukurenna, kinibeluhenna saja i bas kegeluhenna. Tapi lupa ia nandangi kebeluhenna e, kinipintarna e, e maka berehna i bas Dibata nari. Jadi adi ikataken sekalak si enggo ndatken kerna kepentaren, ia enggo beluh kerina mengatur ras ngasup ia ngendaliken emosi, situasi, bage pe posisi i ja ia berpijak. Janah adi enggo pentar ningen, ia enggo bijak i bas ngatur waktu, gegeh, bage pe kesempaten si lit i tengah-tengah kegeluhenna. Kekelengen ni Tuhan, bagi sieteh kerna Raja Salomo enda, sieteh mekap ia salah sada raja si pentar, raja si erkemalangen nandangi Tuhan. Jadi i bas kerina pergumulen masyarakat Israel, bangsa Israel paksa si e, iendesken kerina me ku Raja Salomo enda, guna muat solusi ras serpang pulah i bas kerina perbeben ras permasalahan si terjadi. Teridah maka Salomo labo mengandalken kebeluhenna, tapi ia mengandalken gegeh Tuhan. Ertoto ia nandangi Tuhan. Segelahna ia Tuhan mbereken kepentaren nandangi ia. Ia ertoto mindo nandangi Tuhan, labo ia mindo segelahna ndatken kekayaan. Labo ia mindo segelahna ndatken kekuasaan. Labo ia mindo segelahna ndatken kehormaten. Tapi kai nina nandangi Tuhan? Ia mindo hikmat nandangi Tuhan. Segelahna i bas pemerentahenna ia raja yang penuh hikmat, ras banci terbeluh ia guna menghadapi situasi-situasi jemaat i bas bangsa Israel. Jadi ikataken i bas temata enda e maka pebagesi kepentaren. Kalak pentar labo hanya mengandalken IQ-na, ntah pe kebeluhenna saja. Tapi ia enggo terbeluh muat ukur jelma si nterem. Ras pe enggo ietehna kerna sura-sura Dibata nandangi kegeluhenna. Adi kita enggo ndatken kerna kepentaren, adi sekalak pentar uga pe pasti enggo megermet. Bage pe ia adi enggo pentar, uga pe pasti ia enggo peduli ras tekun ia i bas kerina situasi kegeluhenna. La ia meruntus, la ia erbahan suatu keputusen i bas kegeluhenna alu tergesa-gesa, tapi iukurina lebe, irenungkenna lebe, Bage pe ertoto ia nandangi Tuhan, segelahna Tuhan nuduhken dalan si mehuli. Tuhan nuduhken dalan si ngena atena. La gegehna saja iasamkenna, tapi gegeh Tuhan jadi andalenna. Si harus perlu sieteh maka kepentaren enda labo si dat erkiteken kinibeluhenta. Uga pe jagona sekalak manusia, adi kataken kepentaren enda, labo ise pe ngasup ndatkenca. Lit deba kita si meganjang sekolah, menuntut ilmu, seh ku tingkat sarjana. Enda kerina si nilakoken hanya dalam mengasah kerna intelektualta, bage pe pengetahuan ilmu pendidikenta. Tapi adi kepentaren, hikmat, enda labo berek ipelajari. Labo banci sidat alu buku-buku, bage pe labo banci sidat alu pemetehta saja. Tapi kepentaren e rehna i bas Tuhan nari. Kepentaren e Tuhan kap mberesa. Bagi Raja Salomo ia mindo kepentaren nandangi Tuhan, maka Tuhan mbereken kepentaren nandangi ia. Kekelengen ni Tuhan i bas paksa enda, e maka marilah kita anak-anak Dibata, segelahna kita tetap pentar dingen bijak i bas ndalani kegeluhenta. Sibahanlah kepentarenta enda guna menguasai kerna kepintarenta. Ula sibahan kepintarenta guna menguasai dirinta. Sebab adi hanya enda siandalken i bas kegeluhenta, banci mabai kita guna kempak keegoisen. Banci mabai kita guna kempak kesombongen. Sebab dirinta enda enggo sianggap maka enda gegehta semata i bas kita ndalanken kerina kegeluhenta. Tapi kekelengen ni Tuhan i bas temata enda segelahna ngajarken nandangi kita tetap siperbagesi kerna kepentarenta. Meganjang pe sekolahta, meganjang pe ilmu pengetahuenta, tapi ula ka kita lupa kerna mperganjang kepentarenta i bas kegeluhenta. Megegeh kita ertoto, siandalken gegeh Tuhan. Bage pe sipindo nandangi Tuhan kerna kepentaren enda. Segelahna ngasup kita janah meteh kita kerna kai kin situhuna rencana Tuhan i bas kegeluhenta. Kai situhuna sura-sura Dibata nandangi kegeluhenta. E maka, kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan, i bas kita nehken kerna Kata Dibata nandangi perpulungenta. Marilah tetap ia sibaba, segelahna tetap ia erkemalangen nandangi Tuhan. Segelahna ia la lupa lalap ngataken bujur ras ipujina lalap Tuhan i bas kerina kegeluhenna. Sebab kerina i bas kegeluhenna Tuhan kap si merekenca. Tuhan kap empuna kerina. Jadi i bas perukurenna si beluh pe, Kepintaren si lit i bas dirina pe enda me kap Tuhan kap punana. Tuhan si mengaruniaken, Tuhan si mereken, si menghadiahken nandangi kita. E maka tetap enda si kuasai, tetap enda si pakeken alu kiniulin. Si pakeken enda segelahna enda kepintarenta enda banci si pakeken guna kemulian Tuhan semata. Labo si pakeken enda segelahna guna kepuasen dirinta, guna keinginen-keinginenta, bage pe keegoisan, kebebalen i bas dirinta. Kekelengen ni Tuhan, mari tetap si pebagesi kerna kepentarenta. Si endesken kerina geluhta nandangi Tuhan, Tuhan si ngaturkenca kerina. Segelahna kita tetap pentar, bijak kita i bas ngatur, mengelola, bage pe memanajemen kerina kegeluhenta. Segelahna banci tetap ratur kerinana, ras pe bagi si nipadanken Tuhan nandangi kegeluhenta. Jadi endam kerna sermonta i bas minggu pendidiken enda, e maka minggu kenca Trinitatis enda. Semoga i bas kita membahas sermon enda banci menambah pengetahuenta serta menambah wawasenta, terkhususna i bas nehken kerna Kata Dibata nandangi perpulungenta. Segelahna ras si terpuji ras termulia tetap gelar Tuhan. Amin. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ernolih-nolih Tuhan, ikataken kami bujur nandangi Kam. Sebab i bas paksa enda sermon kami, Tuhan, enggo idalani kami alu mehuli. Enda Tuhan, kerinana la terlepas i bas keleng ate Tuhan, bage pe i bas penemani Tuhan, i bas kami menaken sermon kami enda, Tuhan. E maka Tuhan, ipuji kami Kam. Kataken bujur kami nandangi Kam. Bapa si ni Surga, marilah Tuhan, la lit gegeh ras kengasupen kami. Bereken tetap hikmat kepentaren nandangi kami, Tuhan. Pasu-pasu kami. Bereken gegeh kengasupen nandangi kami i bas kami ndahiken kerna pelayanen kami. Segelahna kai pe si nilakoken kami, pelayan-pelayan kami enda kerina, Tuhan, banci tetap termulia ras terpuji gelar Tuhan i bas kerina perpulungen ni Tuhan. Endam toto kami, Tuhan. Endesken kami pertoton kami. Erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin.